حبايبي، واش راكم؟ لاباس؟ شافت معاكم هاد le let's play spécial Star Wars Jedi Fallen Order، اللعبة اللي خرجت في 2019. بلاتينيتو على كل حال هذاك الوقت. Justement, la suite تاعو راهي خارجه 22 افريل المقبل. وقبل ما نروحو نتيستيو ونديرو مراجعه تاع Survivor، نعاودو نفكروا يا سيدي les fans تاع Star Wars شتو لعبوه. De toute façon, هاد le super jeu يخرج على PS4, Xbox 1 وعرف optimisation PS5, Xbox Series. Justement, راني نعاود فيه في Xbox Series parce que فيه mode performance 60 FPS اللي ما كانش كاين في Xbox 1 و PS4. كاين، والله ما شفت si كان كاين واحد ال mode هكذا في PS4 Pro، صح ما كانش ماشي 60 FPS. Oui, bon, هنا رانا في 60 اطار في الثانيه، 4K dynamique, stable. Écoute, je voudrais pas casser ton rythme, mais le patron te demande. Faut savoir que jeu هدايا طويل وشباب. C'est une bonne chose. و roguelike, parce que علاش شغل les niveaux كي تافونسي فيهم كان ضارب، donc ما عندكش certains pouvoirs, aptitudes ما تقدرش تجوزهم، donc تقعد تفواياجي من planète ل planète، تعاود تولي même les planètes اللي انت pour toi كملتهم باش débloquer Pas de mal. ولا تاكسيدي ل des zones جدد. وهذا هو ال principe تاعو. Super. حتى تكملوا كاين bien sûr une trame narrative, trame scénaristique principale. Je suis juste derrière toi. Donc voilà, رانا mode performance PS5 كيف كيف كيما Xbox Series X, la même chose. هلا حبيت نعاود نلعب دخله parce que شابه spectaculaire وتبوزي l'ambiance. Un vrai Cal. Ah, t'en fais pas. Cal Kestis. Je pense pas que ces boutiques doivent tenir jusqu'au bout. Là-haut. موسيقى شابه. ما نسبويليوش l'histoire, mais vraiment شوفي، لا ما لعبتوش ما تروحوش تلعبوا Survivor بلا ما تلعبوا هذا، parce que c'est la suite directe. Admire-moi ça. وهذا c'est un très bon jeu، يعني ما تحقروش. J'ai pas vu de Luke que depuis un C'est un mix بين plusieurs typologies de jeux. Ces pièces vont nous rapporter. كيما Uncharted في la mise en scène تاع hollywoodienne وكذا. Allez, viens, on y va. شويه ساهل le jeu. Tomb Raider في l'exploration, les niveaux كبار، وعندك شويه God of War في les combats، في souls-like. Non, ماشي souls-like، يقول لك زعما souls-like وكذا، بالك كي تطلع difficulté صح ما يقدرش يكون souls-like، parce que les souls-like على بالكم كيش Hey, tout يمشي. va bien? Si فيه عفسه souls-like، كي تروح تسوفغاردي يعاود يبوبي لك les ennemis، هذا ما كان، mais ساهلين. Je suis un déchet, mais pas يبوبي les mobs، بصح les boss لا لا. فيه بزاف les collectibles. انا باش بلاتينيتو طولت parce que لازم شغل كاع les zones تروح ليهم كاع، وعندك une map bien sûr، عندك كلش ها. Mais هذا c'est le tuto، هذا الدخله. Donc رانا vraiment نستناو في ال deux. Je fais que passer. Parce que deux, c'est un projet next-gen, full next-gen، معناتها PS5, Xbox Series، ما حش يخرج PS4 و Xbox 1. تسمى في المبيعات، est-ce que يلحق المبيعات تاع ال Fallen Order تاع هذا ولا لا؟ لا c'est pas, parce que هذا فات les 10 millions، على بالي داروا une suite d'ailleurs. Cal le casse-cou. Content de te voir. Moi aussi. Évite de mourir quand même. Ouais, je vais essayer. Alors normalement مكتوب comme une trilogie، تسمى تكمل ال deux مازال la suite. Bien sûr لازم ال deux ينجح commercialement parlant. C'est quoi? راه مخدوم عند Titan، مخدوم عند C'est bon, je fais Respawn passer. Entertainment. Pas la peine de sortir me يديروا les saluer cette Titan fois. fall. واحد تقول لي نتايا شغل ماشي موالفين يديروا les jeux solo ب scénario، parce que ما داروا les Titanfall وداروا Apex، mais عندهم عسنا داروا السولو تاع Titanfall 2 اللي كان vraiment شباب هايل. Ça marche. À tout de suite. وعلاش داروا هذا؟ Parce que جابوا le développeur هذاك Stig Asmussen اللي كان game director على God of War 3, l'excellent God of War 3، ماشي God of War 3 برك mais الممتاز. Donc Stig Asmussen راح من عند Santa Monica ودا الخبره تاعو Toi, qu'est-ce que tu fais là? باش justement يخدم هاد la saga, puisque كاين الا كانوا trois épisodes راح تكون saga باش نتفاهم. Hé, le laser de chantier là. En avant toutes. Alors باش تعرفوا, c'est niveau هذا, c'est un tuto تفهموا. Bon, on va s'activer. Ouais, t'as bien raison. Mais tuto شباب، دخله شابه، يوريك un peu les شغل les pouvoirs تاع Cal. شوف حطها كي تشوفوا loin هيكات تلقى شغل des détails شابين. والحق la version يعني next-gen, ال upgrade هذاك شغل il a fait du bien, parce que انا ولا غير لعبتو في PS 4 Pro كامل mode résolution 30 FPS عباك كان محلى ليش اباني نعاود في Xbox Series. دوكا قول لي شفت علاش ما تعاودوش PS 5 ولا غير عجل la manette, parce que la manette دريفتات لي déjà باش نخفف عليها شايف. La trouille. C'est bon. Bouge pas, je m'en occupe. DualSense déjà دريفتاتي deux fois. C'est bon. Viens me Donc rejoindre. مانيش حاب نزيد لها نزيد نعييها. Eh, viens jeter un coup d'œil. Donc vraiment راني نسايس. C'est un chasseur Jedi. C'est le jackpot qu'on va toucher le pactole avec ça. Je veux dire, ce machin moisi là, depuis quoi? 4 ans? 5. Alors كاين justement مفاجاه حبيت نبارطاجيها معاكم. عباكم باللي رانا نخدموا في let's play حصه جزء في الهداف Ah, moi j'ai toujours dit que c'était pas tous des traîtres. بالجمعه دوكا, puisque في رمضان كنا نجوزو الاثنين والجمعه، دوكا حندير لكم حلقه واحده بالجمعه ان شاء الله. L'Empire va pouvoir récupérer. كل جمعه عندكم let's play نحكيو jeux vidéo, cinéma, pop culture و انا انا نحضروا لكم في émission خاصه، حلقه خاصه بعالم Star Wars. انا déjà في Journal du Geek نعطيكم les meilleurs jeux تاع حرب النجوم اللي خرجوا من قبل، وراح نديرو voyage dans le temps تسمى نوليو بالك les premiers jeux مع هادو اللي خرجوا dernièrement. نعطيكم sélection تاع les best Star Wars gaming، ونجيب bien sûr يحكي لنا على les films اللي راهم جايين، les projets، مشاريع عند ديسني في عالم Star Wars. وكاين normalement والمخرج الا يشوف هاد la vidéo. Ouais, si tu le dis. Allez, on devrait كاين descendre. ان شاء الله bande-annonce, intro originale ان شاء الله نخدموها بال bien، وهذه كان يتاكل عليكم parce que ريماركيت بلي يعجبوكم les bandes originales, les bandes-annonces اللي نديروهم كيما ماريو، كيما Spider-Man et tout، كيما Mission Impossible. Donc تاع Star Wars ان شاء الله حتكون شابه وحين نتعبوا فيها les gens، ندير لكم حاجه au top. كان يتاكل عليكم pour le soutien, le support في les réseaux sociaux تاع letsplay.officiel. اشفعوا ال ID هذا. Accroche-toi. Je glisse. Non, ne lâche pas. Je vais pas tenir. Prof. Non. راه كيما قلت لكم هنايا la partie الاولى هذه c'est vraiment tuto باش تعلم Tout va bien, prof? Le jeu كيفاش les commandes ديالو. Y a plus de شوف pilote. Les pouvoirs تاع Cal، même هو شغل كان مخبي، كان apprenti Jedi مخبي شايف. Ce truc arrive à peine à voler. Tiens bon. Prof, ça ما va? باليش الا عندكم نتوما هذيك العقليه تاع انا عندي en tout cas زعما كي تجي خارجه une suite, même في les films ولا في les jeux، نحب نعاود نشوف الفيلم اللي من قبل، زعما قبل Rocky 4 عاود شفت Rocky 3 par exemple هكذا غوستو. في les jeux كيف كيف عندي شويه certains types de jeux ما يكونوش طوال بزاف، نحب نعاود نلعب l'épisode اللي خرج من Je suis قبل. au courant. وهذا اللي نعاود فيه في Xbox Series. Ouais, d'accord. حاجه ال mode performance. On doit faire attention. Ouais. دوك يطلعوا في train. La platine تاعو طويله باش تفاهموا. انا طولت معاه بصح ربحتو PlayStation parce que كانوا كاين شغل قعد لي اني شافي قعدوا لي des zones à découvrir. Ouais, ça va. عباك شغل لازم les planètes كامل و les maps كاع تفيزيتيهم كامل كيما يقولوا au pixel carré près. راك شايف؟ Et jusqu'à présent, je t'avais حتى jamais تشوف vu platine faire ça. تاعو. On en a pas mal bavé tous les deux. Enfin, ونشفى كي خرج ال jeu هذا c'est un طاحوا عليه les sacré critiques في حاجه. risque pris pour moi. C'est que قال لك ال personnage principal اللي هو Cal Kestis قال لك شغل ما عندوش charisme، ما يبانش واعر، يبان شغل عاقل. T'en fais pas pour moi. شغل شفالو هذاك personnage تاع Karate Kid هكذاك. Mais par ici, personnage عاقل ماشي في وتشو t'es en هكذا. danger. C'était une critique à l'époque. انا ما تهمنيش على كل حال. Et tu devrais. Mais هاد l'acteur هذا il est bon لعب جوكر في la série T'as Gotham. peur, ça a une dette envers moi. وعاود هو ولا Le Nar Shaddaa. Ouais. في ال motion cap. Plus se voir pendant un moment, prof. D'ailleurs اسم l'acteur والله ما شديتو نقول لكم. Ok, Cal. اسم l'acteur هذا اسمه Cameron Monaghan. Voilà, Cameron Monaghan, c'est ça. اه مش غلط، Cameron Monaghan. رحت شفت جوجل باش تفهموا. هاي. Prof. هادي تفكرني في Snowpiercer، ال série هذيك تاع train اللي ما يحبش. شافوا train اللي ما يحبش هنا style شوفها. Prof, attends. Vraiment الا ما لعبتوش ال jeu هذا والله je vous le conseille. Où tu vas? خاطر déjà عنده كيما نقولوا حنا les qualités, la fidélité تاع l'univers تاع Star Wars. نحي déjà la musique تاع John Williams، ماشي John Williams اللي دار la musique تاع ال jeu, mais voilà, c'était ça. و le lore تاع حرب النجوم تلاقاو به لهنايا. نحيت ال sound effects، نحيت les armes, les pouvoirs كدا، l'ambiance بصفه عامه. Oui, ال sound تاع Rogue One الا تشفاو. C'est les vaisseaux تاعهم, c'est la sirène. Mon apprenti, écoute-moi sans faillir. Jaro Tapal. N'accorde ta confiance qu'à la force. هذا هو ال maître تاعو، هذا هو le maître. اسمه padawan هذا، jeune padawan. Le train n'avance plus. Cal Kestis, Ouais. jeune padawan. Et c'est mauvais signe. Tout le monde debout. Contrôle d'identité. Les Stormtroopers. كاين بزاف اللي كانوا يقولوا Stormtroopers. Bon, C'est les mettez-vous en ligne. Stormtroopers. Sûrement une de ces inspections. C'est des clones على بالكم. Quand même طويلة la séquence هذه cinématique. من بعد تعاود تقلع. Alors رانا نستناو bien sûr في la suite. كيما قلت لكم la suite تبان شابة، تستعمل Unreal Engine 4 ماشي 5 نفهموها. Parce que حنا عبالنا ça va être le 5. Est-ce qu'ils sont tous là? Parce que بداو الخدمة ديالو Unreal Engine 4, les Nous cherchons optimisations un تاعو. dangereux fugitif. ويبان plus ouvert Ce et n'est tout. pas un simple anarchiste, نحرقوا به كي mais يطيح un في اليد. fanatique de cet infâme ordre Jedi. Tous ceux façon, on a qui درنا يا أخي refuseront concours. d'obtempérer se verront وخرج فائز déjà. accusés de sédition. آه، خرج فائز. Qu'il se livre maintenant, ou tout le monde ici présent sera alors exécuté sur le champ. ما عندي يوكا Gaming partenaire تاعنا ما تنساوش. Et je pense qu'il est temps que quelqu'un se lance. وين كابتوري 4K باش تفهموا donc نوبلوديوها et tout. حتطول شويه بصح معليش حاب نحط لكم qualité شابه On était les vrais cadeaux. ماشي full HD. Ensuite, l'Empire est arrivé. Alors les ingénieurs sont devenus des ferrailleurs. Les ouvriers sont devenus des exploités. شو جبت ال sabre On sait ديالو. tout ce qui se passe. Sauf que on a peur de le dire. Pour l'Empire, nous ne valons absolument rien. Oui, c'est vrai. Non! Voilà. Voyez-vous ça? Un sabre laser. Je maîtrise le Jedi. Voilà, هنا c'était La perturbation. Allez, note. Alors هذا كاع tuto ها. Stop, ne bougez plus. Qu'est-ce que vous faites ici? On se calme. J'ai un fugitif. Eh, c'est pas la peine de le... Jedi! Oh! Sabre laser شريكي. T'as entendu à la radio? Un Jedi? Prépare-toi. Traître, abat-le. C'était ta dernière erreur. Ah, c'est beau. Contact confirmé. Abattez-le. C'est possible. حط عليك باش تعاود ترجع لهم الدير تاعهم. C'est le Jedi. Je savais que ça finirait comme j'ai fermé la porte. OK شابه شابه la séquence هذه. Pas le choix. Oui طحت. معليش نعاودو. Allez hop. Faut pas que je m'arrête. Je t'ai pas vu à l'entraînement avec tout le monde ce matin. J'ai préféré me reposer. C'est comme ça que je me prépare. C'est comme Jedi. En formation. Je le sens pas trop là. T'as vu, tu fais comme sur une espèce de parade. Voilà. Utiliser la parade pour dire, eh ouais. مازال يزيد مازال. Hop. قلت لكم هنا c'est un tuto. تطلع تحبس et voilà. هي راح. Ennemi en vue. Fugitif vient par ici, il est... Et hop. بعد ست. نسيت من راح على الخاوة. منا هاي. ايوه. صح. هاي. هذه الدخلة هذه تما فيهاش تكسر الراس بزاف. Mais شابة. Spectaculaire, bien mise en scène. تسمى شغل تحطك في l'ambiance direct. ايوا دو كاع. Il est trop vite pour moi. Hop, ولا. شو les effets de lumière شحال حطها. ال bleu هذا تاع ال sabre laser. Ah oui, c'est beau. منا ولا منا نسيت. هاي نشوف. Non. اطلع اطلع اطلع. منا تراب. Bah oui هكذا تراب. ايوا. Allez. Voilà, هنا يشارجي لنا ال niveau suivant. كي تعرفوهم هادو يعطوا لهم les goulots d'étranglement. C'est شابه شابه راسي. Oh non! Il me faut un abri. Je dois foncer entre chaque rafale. Maintenant. شو la musique شو نحطها؟ Plus vite. Oui. Il est là. Je t'attendais. شاب راسك شاب. Ils ont détruit le coupleur. Je dois descendre. Ah ah ah. هذه Uncharted هذه. Non non non. Uncharted. ماشي copier-coller mais Uncharted quand même. Mais شابة elle est bien faite هايلة. Oh, ça c'est pas bon. Pas le choix, il faut monter. بعد bien sûr يجي واحد des pouvoirs جدد وكذا ما يبقاش غير هكذا. على بالي انا شغل حبيت نكونسيي تاع الصح. Parce que vrai حلا ال jeu. ما بغيت نعاود فيه. اوي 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 اوي. هاي هادو يسلكوه. هذا هو ال vaisseau اللي يجي باش يسلكوه. بعد voyager غير معاهم. C'est pas mal. حطها شباب. والله تعاود منو parce que surtout كي داروا le mode performance وكذا. تسمى mode performance شباب. خب. قريب تخلص normalement la séquence هادي. اوه شي يشعل بالضوء. ستير. انا داير niveau normal. Allez. اي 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 راح. الجريه تاعو عيانه. Même في ال deux ce qui paraît الجريه هذيك كيفاش يمشي كداش ولا ميشتكيو منها. الناس شو قال لك l'animation كدا. او شو كاميرا شابه séquence خو. Ça ne me dit rien de bon. En tout cas انا ماذا بيا كي يخرج ال jeu كي نديرو la review تاعو نديرو لكم walkthrough كامل. Parce que c'est des jeux les bien يستبنوا bien l'ambiance. Voilà. اي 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 اي. موسيقى. Voilà دوك تجي هذيك القبطانة هذيك الزعيم تاعهم باش تضارب معاها. واحد تلاقى بها plusieurs fois هذيك. Je reconnais cette posture. Alors tu as été formé finalement. Qui était ton maître, Padawan? Padawan. Une de mes victimes peut-être. Quel Jedi s'est sacrifié pour que toi tu puisses vivre? شوف شحال style même كي تضرب في الارض le laser يخلي شغل les traces. اوه اي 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 اي. Tu ne pourras pas toujours fuir. ايوا façon هي اوه هي تغلبك بالعاني تغلبك هنا. C'est le dernier coup que tu portes. C'est bientôt terminé, Jedi. C'est trop facile. Ouh. Voilà. Ah, c'est beau, hein. تغلبك بالعاني كيما Ghost of Tsushima. لا تشوف ال séquence هذيك Jin Sakai يخسر في ال début بالعاني. شتيرة هادي كاريز. Bon فريناها normalement مع هاد let's play vraiment طويل وشباب 4K غير في خاطركم 4K dynamique style اطار الثانية PS5 Star Wars Jedi Fallen Order. في انتظار Survivor باش نكملوا القصة تاع Cal Kestis وبالك نلعبوا trilogie. ايا كان معكم شافت، ما تنساوش تابونيو في les réseaux تاعنا كاع Let's Play.officiel. وتهلاو، هيا السلام، تشاو، صحيتو، et que la force soit avec vous. سلام، صحيتو. Mais vous êtes qui exactement? Mon nom est Cere Junda. Et voici mon capitaine, Gris Dritus. Comment ça va?